Mandat ktoś ci włożył. Dobra, idziemy. Na razie. Chodzenie gwiazdków to ma długą tradycją, bo to chodzili nie tylko my, nie tylko nasi braci, bo to chodzili nasi ojcowie i dziadowie. To było jeszcze przed wojną. To chodzili rodziną, a może bo to chodzili, bo to jednak z chrustu brelosce chodzili rybacy, Dawidowscy, może kogo pomino, to niech to nie obrazi, bo wcześniej to nie da rady. Jo. I starodziny, wikowie, jaskulce, i lasów Kazi, tak zwane, Fierka miejsce, ty bardzo znany, to ci wszyscy chodzili. Przed wojną, no i trochę po wojnie. Po wojnie to zaczęło i to było lata 50. Lata 50. Tym zaczęli, mój rocznik, ja mam w tej 43, nie? Tym zaczęli chodzić, no to też, te same rodziny znowu, nie bradowca, nie chrusta, to i odpadła, ale te same rodziny. My chodzili jeden czas, my mieli tak, że to było nie dwie biały, gwieździ biały, nie? 4 było biały. 4 czerwoni, 2 był tam baba, policjant, dyrygent, nie? Nas było wiele, Becun, tak. Niedźwiedź też był, jo. To też baba, Kłeminiusz był. Nas było 16 chyba. Czerwoni mają będzie 2, te białe, 2 białe, 2 czerwoni. No może to i... Od buda do buda, tam nie było. My kończyli swoje, mój rocznik to znaczy, co? My kończyli swoje takie wejścia, bo chrustów tych, które to w tej chwili są, nie było. Bo to są nowe budy, nie? To są nie Dłebińc. Ty my kończyli tak, jak było stary chrusta, to było 6 budynków. U Bladości mamy na postrój, Bladości. I tym kończyli u Śmetów. U Śmetów tam no, są zastawiani i tam było kończyć. Śmetów, Hubert tam i ten Gerard. Jo. Wszędzie właśnie we Wigilię, 24 grudnia, 12 będów, co wybrukiwał taci stroje. To jest oryginalny płaszcz Gwiazdora. Gwiazdor kiedyś chodził w taci słomianym mętlu. To było też bardzo ciężko, bo oni sobie sami to pretle robili, te wszystkie larwy, taci mętle. Gwiazdor chodził właśnie w taci mętlu, tam szła baba z dziadem, głowa niedźwiedzia, kłezu, becun i oni wędrowali po całej wiosce od heci do heci. Jak ich burze mile przejęli, to oni zaspiewali, zatańcowali, wspólno so pobawili. Jak ich bur nie chcą ta rodzina wpuścić do heci, to oni mówią tam różnego takiego figla wyrobili. Ja mój wujek chodził zaraz po drugiej wojnie światowej w Gwizdżach, w Wiostkach, to mówi, że jedna rodzina ich nie wpuściła, to oni nawet pół łeza mu w kłomin wpuścili. Taci różne figle tu robili. Jo, proszę, no to był gwizdek policjanta, nie? I gwieździ wchodziły. I do wyjścia też policjant gwizdził, koniec, wychodzały. Nie? Ale tu znowu gwieździ zbierały tak zwane dary. Nie? To, co już zbierali, to mieli jeszcze. I w te rygzacie, jak mówimy, w plecacie, i w kłeś baba, i uzbrył Kłeminiusz ze skarbunką też uzbrył. Na tych zasadach to było chłodzenie. Jo. To jest tu XIX-wieczny strój Gwiazdora. Gwiezdor też chodził, miał takiego korybacia. Rodzina, jak ich przejęła, wpuściła, to też wyjść statk takiemu Gwiezdorowi dół. Miech z prezentama i on tyma zotkama te prezenty w ranciu. Jak ten Gwiezdor szedł w tej rodzinie, te dzieci miały do niego przyjść, zanim on ten prezent im ma dół, to one musiały jedno albo ujcie nasz, albo zdrowaś Mario, coś w jedno rzec. A jak nie, ty dodało takim herbacie 3 na miątku. Najbardziej pamiętam właśnie
gwizdów u Jasku, czy u sąsiadów u Plechtów. Tam są te bruńcy, te Plechty. Tam człowieku to dziewczęta, poduszka wsiądą, one gdzie była dziura, to one wskakiwała. Nie wiem sobie. Teraz tego nie. Gwizdki, to je gwizdże i gwizdka to jest połączone w jedno. Jest to podtrzymane do dnia dzisiejszego. Jak mówimy tu w Kartuzach, w Prokowie, w Serakłewicach, w Przedkowie, w Płetkacich. Tylko, że to jest teraz troszeczkę inaczej się odbywa, bo teraz trzeba do nich zadzwonić, żeby oni przyjechali, bo oni mają tyle robotę. Kiedyś oni chodzili po wiosce sami, od checi do checi, a teraz trzeba ich po prostu zamówić, żeby oni do nas przyszli. W tej chwili to się wszystko zmieniło. To jest z pokolenia na pokolenie, ludzie chodzą po 8, po 10 lat, nie? Później jest zmiana. W jedno młodsi, nie? W jedno młodsi, to przeważnie te same rodziny, nie? A chodzi ta cały tydzień, czy blues Wigilia? Nie, to się chodzi blues Wigilio, bo ze względu na to, że i tak to jest trudno ludzi zebrać, nie? Także to jest... A was ta kierownik niech powie wiele wajty je i za co jest ta przez bloku? Dzisiaj czy w ogóle? Wiele dzisiaj jest 13. W ogóle w Wigilia chodzi 14. I to jest tak, od najwyższej funkcji. Milicjant, dyrygent, czerwona, biała, baba, dziad, kominiarz Mikołaj, bocian, śmierć i baran. Im się porwało, bo byli bardzo zaspani, a ja ich pociągnął za czuprynę, by wstali czym prędzej chwalić Boga dziecinę. A ja ich pociągnął za czuprynę, by wstali czym prędzej chwalić Boga dziecinę. Dziecię i te panny, i dziecię, oni byli na gwiazdków, nie? Teraz gwiazdków nie mają już. Jo, ale oni chwycali we wsi kogoś też, musieli wchodzić, przeżegnać co i ty, jo, tak, to jest prawda. U nas, jo, jedynie taka gwiazdka, taką naprawdę jak była kiedyś, od wojny, nie? Tak to u nas chodzi. Gwizdzie nie, ty zanikle, gwizdzie nie chodzą. Na przykład na tańczyku Siandara jachał, łebucił, czy wszystko jest w porządku, jak było w porządku, ty rodźba złożyła, jak nie, ty mandat wypisał, kłeminiusz, jak nie była, ta rodzina nie chciała ich wpuścić, ty wnekł do izby cały siac, z blata wegarnął na kuchnię, a było wszystko posprzątane, błecą sześci rebę wejut, na święta była trzeba ładnowa piec. Także tak to wszędzie wezrzało. Ja był opiekunem społecznym, ja był z tej straży, walczył tyle lat, nie? Jo, i wszystko. Ale wtedy chętno ledwo przechodzili. Teraz nie chcą ani do zrzeszenia, ani iść do gwiazdków, nie, ani do gwizdów, nie. To się inny czas, lecę są zabiegune, nie, a z drugiej strony sobie nie chce. A ja przeklę co innego. Te komórki, te diabły i te komputery. To kiedyś o to z góry widział, jak raz w tych Grzeniów na górze, tam było 50 dzieci na nartach. W niedzielę. Dziś nie ma nartów, ja muszę 3 albo 4 nowi z Niemców, to mam rodziną z Niemców. Ja nie wiem, co z nimi ma zrobić, kiedy wiecie, areng, perump. A to są narty, dobry, fajny. No nie ma chętnych. Możemy jest w innych rejonach tyś z Płetka, tylko one kunsk inaczej wezrzą. Ale tyś cił, że w innych terminach, ale tyś chłedzą przebierańcem. Ta tradycja ją nie zaginie. Tak jak to. Przynajmniej w Prokowie. Przynajmniej w Prokowie, za innej miejscowości, co nie będę powiedział. W Prokowie widać nabór bardzo wielki. Bardzo wielki. W Czechach chcę powiedzieć. Tak wiesz, nie? Każdy robi sum. Dzisiaj to wezrze inaczej, że jak ten gwiazdor idzie, to on bardziej mu skrepę zrobione, to wszyscy falbane, wszystko, a przyudeł się właśnie w tacim płaszczu ze słomę i już miał pierwsi adidasy kaszepsi, tyś butę słomiany i on w tacich butach chłedzał po tej całej wiosce. Najważniejszy jest rezerwów. Nie? Jo, a potem
Żeby młodszy, bo starszy to tak, no żeby bredę do takiej działalności, nie? Bredę do takiej działalności, żeby to nie zaniknął na Kaciabach, bo to wielka strata jest, nie? Bo to już ksiądz zanikł u nas, nie? To jest wielka strata. No ale to może dzisiaj właśnie w reportażu, to pójdzie chyba, no? Może ktoś zrozumie, może przyjdzie. Tylko kto chce, przyjść do mnie, deklarację, wypiszemy, weźmiemy i wstąpić do tego życzenia podejrzewam. Jak wchodzi ta do budów, do budynków, to wam ta cała inscenizacja wymyślona, każdy coś gdy, czy wa plus tańce ta i na końcu składy ta rzeźbę? Nie, każdy, no to się dzieje się to tak z wjazdu. Wpadamy i wszyscy robią show. I każdy robi to, co chce. A my łydzece muszą odmawiać pycysz, przewaj? Tole blues przy Słomianej. Przewaj nie. Ale na końcu rzeźbę życzenia was składy ta? Tak, wszyscy składamy życzenia. Wszyscy też kolenda razem z rodziną śpiewoma. No, wszystko grzecznie. A to się to robi, ta, z pokolenia na pokolenie, w Prokowie od 40 lat. To jedliwa i wyźny? Baro. Powiedziałbym, że to jest taka tradycja Prokowa. Bez tego to Prokowo by nie istniało. Richtig inni tego nie widzą, ale my to kochamy i chcemy to robić. I dobrze, że mamy młodzież, która chce to robić. I czego dzieci ta ladzama? Co możemy rzec, czego dzieci ta tery w tym czasie, tacim ciąścim, a odwiedzywy ta ich wszyscy pewno myślą o tych rozmaitych inflacjach, kryzysach, tam jest za wschodnią granicą wojna. Ja myślę, że najbardziej gości życzą zdrowia, przede wszystkim, jak to się mówi, wytrwałości, nie? Żeby tam wszystko było dobrze szło i tak dalej. Nie? Świąta były spokojne, żeby wszyscy ledze byli dla se mili, no i miłości, czego więcej. A jeśli chodzi o funkcje, które oni tu odprawiają, to i tak, dziad zbiór na pokrzepienie, baba zbiór dla dzieci na jedzenie, takie rzeczy, nie? Milicjant wlepił mandaty, diabeł straszy, kto jeszcze tam jest? Od śmierci to trzeba wykupić przede wszystkim, nie? Kto jeszcze tam jest? Tańcują jak biało-czerwony, to są tancerze, oni tańcują, nie? Kominiarz zbierał za czarny kłemin, no w tych czasach to tych kłeminów jest coraz mniej, także nie? No i kto jest baron straszy, co tu jeszcze było? Błecun chodzi, z Błecunem to związani chodzi o dziece, nie? O dziece. Ja, on płet gryzł, no i tak dalej, nie? Także to jest wszystko dopracowanie do końca. No i tutaj nasze dziewczęta ta przeważnie malują, nie? Te wszystkich. No a oczywiście w grupie Gwiazdur, które chodzi do dzieci, daje prezenty. No i dyrygent przede wszystkim. Dyrygent jest bardzo on wszystkim dyryguje, nie? Jeśli chodzi o pieśni i tak dalej. A stroje wam ta swoje, czy każdy musi sam kupić, czy wam ktoś się kupi? To doch ja widzę, że to jest diable z Caritasu. Wszystko, żeby tak zebrać na tę lumpę, to doch nie idzie. To jest wszystko nasze, co my tu mamy. No z Caritasu, z tych podkoszów i tak zbieramy. Nie, to są wszystkie po dziadkach, jakieś tam takie rzeczy. Jedne stare po dziadkach. Każdy sam sobie to... Każdy sam sobie szykuje, tak dokładnie. A jak to w rodzinie całkiem, to my chyba też w rodzinie my. Jak taka kultura nasza, ta nasza, jaka się przyzna w rodzinie. Takie, jakich rodzina przeja, wpuściła do tych checi, ty oni właśnie zagrali na akordeonie, zaspiewele, redźba złożyli, a ty na końcu już jako kolanda zaspiewele i ty śle do dredzi checi. Kazał anioł, do Betlejem Juda, patrzy kostko, kiedy nowe cuda, zjawili się na zbawienie.